Ebi Michael Kananura yabigambira omu rukiiko rw'abanyamakuru orwashutama aha kitebe kikuru kya pooriisi omuri Naguru omu rurembo rwa Kampala. Okurugiirira ahari Kananura hariho enguuto ezirakingwe kugira ngu abakuru barabemu batatungire kuteganisibwa. Omuri ezi harimu eya Lower Kololo Terrace hamwe na Upper Kololo Terrace. Oruguudo oru oruraze kuba nirukozesibwa na munonga abagyenyi baitu abakuru niruza kuba ruri oruguudo rwa Sezibwa owaraba aha Golf Course ninga shi Fairway mpaka barikugyenda kubaasa kuba nibakisesinga ekishaayi ekya Kololo. Eby'entambura nibiza kutambura nka buriijo bitaine ekirikubiteganisa kyona aha nguudo eza John Babiiha ninga shi Acacia Avenue, aha ruguudo orwa Jinja Road nana aha ruguudo orwa Acacia okurabira okuza Golf Course. Aho traffic neeza kutambura nka buriijo hataine ekirikugiteganisa ninga shi hataine abatrafiki abarikugira ebi bayemerezaho aho. Omu muringo nigwo gumwe, Kananura yarabura abavugi ba takisi ahakuba kupakira ekirengyesereize. Ogu yashoborora oku pooriisi ekwatsire emotoka y'entebe 14 eheekire abantu 31. Ahu tushangire motoka egi ekyonka neyekorera abantu 14, yo ebaire eyekoreire abantu 31. Abantu aba 31, 13 babaire bashutamire ahaiguru, 18 bashutamire omunda. So noreeba ngu omunda bainemu excess kandi nana ahaiguru atiireho akozire ekitakwikirizibwa kuba nikikorwa. Agyenzire omu maisho yabaasa kuba nashweka nashereka nana enamba number plates z'emotoka egi. Enyima azitiireho akaveera, omu maisho yaziteekaho amapapa. Yashoborora n'ahari driver wa baasi owafeera omuri butandu omu kasheeshe k'eriizooba, abandi abarikurenga omuri 17 nabo barugaho n'obuhuta bw'amaani. Twabaasa kuba nitufeerwa omuvuzi wa baasi akasheeshe k'eriizooba zaazire shaaha 8, kandi nana abandi 17 omu baasi egyo babaasa kuba nibahutaara omuri butandu eyabaho ebiro by'okwezi 25 by'eriizooba okwa munaana 2025, zaazire shaaha 8 z'ekiro ninga shi z'akasheeshe munonga burikusheshashesha aha mwanya ogwamanywa nka gwa Atyo nikwo kuhiga abanya-Uganda kuba bakareebireebi b'amagara gaabo. Omuhwezi w'omugambirizi wa pooriisi ya Kampala n'emyanya egyehinguririize, Luke Owoyesigyire, nawe yashoborora oku ebyokwerinda bikwatsirwe omuri Kololo aho orukiiko rwa NRM rurikuza kushutama. Delegates Conference ya NRM ku nsonga ya security, twakwataganye dda nga ffe ab'ebyokwerinda okulaba nti no tuwa obukuumi buli muntu yenna agenda okuba nti neyenyigira mu lukuŋŋaana luno olugenda mu maaso. Emmotoka wezipaakinze tugenda bba nga tuteekawo obukuumi, amakubo abantu mwe banaayita tugenda bba nga tuteekawo obukuumi okulaba nti no twewale emivuyo omuli bakifeesi abatandika okulumba abantu nga bali ku makubo ne batandika okubanyagulira. So Gashakwa Ivan Nyesiga omuri Kampala.